Bienvenue aux amis de 50 poèmes pour la neige. Nous vous présentons notre festival de poésie dans des conditions un peu particulières, en espérant retrouver l'an prochain la convivialité et le cadre de l'Hostal d'Occitanie que nous avons tous apprécié lors des éditions précédentes. Cette année, après la Grèce qui a été au centre de notre édition 2020, nous allons poser nos flocons au Japon, avec la poétesse Ono no Komachi, à qui cette édition 2021 est dédiée. Avec une neige abondante, cet événement a déjà eu lieu dans plusieurs villes en Europe. Vous pouvez retrouver les traces laissées dans la neige en consultant le site dédié sur Facebook. Bien que particulière, cette édition reste fidèle à notre principe de bénévolat, sans budget et sans autre but que le partage d'un moment de poésie. Source ineffable de mystère, Ono no Komachi, la belle poétesse du IXe siècle, n'a cessé d'alimenter des légendes autour de sa personne, à l'instar de notre Clémence Isor, si chère à notre Académie toulousaine des Jeux floraux. Avant de vous la présenter, je voudrais tout d'abord rendre hommage au livre « Visages cachés, sentiments mêlés », traduit du japonais, présenté et annoté par Armen Godel et Koichi Kano, paru chez Gallimard dans la collection Connaissances de l'Orient. C'est le livre à partir duquel on a pu trouver les éléments présentés. Au milieu de la brume qui enveloppe Ono no Komachi, il nous reste quelques repères de son existence énigmatique et une poignée de poèmes dont on est certain qu'elle en fut l'auteur. Il émane de son personnage un abîme de tristesse et l'expression d'une mélancolie douloureuse dans laquelle se plaît à se refléter l'âme japonaise. Langoureux et profondément attachant, les poèmes d'Ono no Komachi révèlent le talent délicat et éthéré d'une femme qui était dotée d'une immense beauté et dont la séduction au temps de sa splendeur faisait de terribles ravages. Ce qui, sans la moindre violence, met en branle ciel et terre, ce qui émeut jusqu'aux démons et dieux invisibles à l'œil, ce qui répand la paix au sein des hommes et des femmes, ce qui attendrit le cœur des guerriers cruels, c'est bien la poésie. Et aussi, quand on entend la voix du rossignol chanter parmi les fleurs, ou celle de la grenouille qui séjourne dans l'eau, on comprend aisément que les êtres vivants se sont mis à faire de la poésie. Sa beauté et ses poèmes l'avaient rendue célèbre. Admirée et adulée, elle provoquait aussi l'envie et semait sur son chemin bien des rancœurs. On lui reprochait l'insolence de sa beauté et de son talent. Elle vécut ses années de bonheur à la cour des empereurs du IXe siècle, sous le règne de Nimiyo. En ce temps-là, son cœur était comblé et tous ses désirs exaucés. Pour l'anecdote, elle était accoutumée aux saveurs les plus subtiles et goûtait les mets les plus rares, tels que tête de grue, queue de tortue, pattes d'ours, lard de cerf et même cervelle de dragon. Elle était courtisée par une foule de nobles. Maintes fois, elle fut demandée en mariage, mais ses parents y mettaient leur veto, car ils espéraient secrètement que leur fille et sœur deviendrait une épouse impériale. Ces vers portent les marques d'une femme qui souffrait perpétuellement dans sa chair et ne pouvait vivre heureuse cette vie. Ce poème évoque une vieille superstition, l'herbe de l'oubli, qui pousse dans le cœur de celui qui oublie quelqu'un ou quelque chose. L'herbe de l'oubli, en ma vie, j'aurais aimé tant l'accueillir, mais dans le cœur d'un homme, elle a déjà pris racine. Et puis le vent tourna. Elle allait sur ses 18 ans quand la mort emporta sa mère, puis son père et ses frères. Seule à survivre, elle pleurait à longueur de journée, laissa péricliter ses affaires et se retrouva bientôt seule dans un domaine à l'abandon et sombra talement dans la misère. Sa maison tomba en ruine
et devint le repère des chauves-souris. Du bonheur, il n'y en avait plus trace, le malheur avait pris sa place. Et la nostalgie s'installe dans le cœur d'Ononokomachi. Au temps des cigales, le hameau sur ma montagne, dans la nuit s'enfonce, hormis la bourrasque, nul ne me visite. Sa vie fut ainsi marquée par la confrontation de deux mondes opposés. D'une part, la cour protégée et enfermée sur elle-même, en son palais impérial, en cet espace d'exception appelé l'enceinte des nus. Et d'autre part, le monde commun de la quotidienneté douloureuse, ployé sous la misère. Qui se trouvait expulsé du premier était précipité dans le second, démuni et abandonné de tous. Une légende a pris corps, la tradition est venue, siècle après siècle, attribuer à Ononokomachi les faits et gestes d'autres femmes et d'autres destinées. Au XIVe siècle, 5 pièces de théâtre no la célèbrent. À chaque génération, elle refait surface dans les formes successives de la poésie et du théâtre japonais. De nos jours, pour l'anecdote, des trains rapides du réseau Shinkansen portent son nom. La poésie d'Ononokomachi est majoritairement composée de waka, de type tanka, poèmes courts de 31 syllabes, répartis en 5 lignes, dont nous avons émaillé la présentation. Le poème qui va être lu est d'un genre différent. Il s'agit d'un shoka, poème long, qui est très souvent accompagné d'un anka, un envoi qui en complète le contenu. Le shoka qui va être lu constitue une sorte de testament d'Ononokomachi. Le anka est le suivant. Il exprime son souhait de passer dans un autre monde. Tel un héron des roseaux, je vais me fondre dans l'enceinte des nuages. Dans l'infinité du ciel, étalée par nappes, flottent les nuages. De même flotte ma vie, herbe de rosée, la vie de rosée, ainsi toujours disparaît. Le chagrin à lui tout seul, pareil à la lèche, il prolifère et s'accroît. Du temps à venir, les mois et les ans défilent. Au clair du printemps, l'éclat de la floraison. Au jour de l'été, l'ombre enfouie sous les arbres. Au soir de l'automne, la brillance de la lune. À la nuit d'hiver, la rumeur des giboulées. Au fond de ce monde, amour et séparation, sujet d'affliction, malheur, qu'importe. Mon être a beau le savoir, tout m'accapare le cœur. Le creux de ma manche, une anse jamais à sec. Oh le vague à l'âme. Ainsi toujours nous obsèdent les mêmes pensées. Telle Aïki la pinède, vivace je vis. Longue comme un agara, le ponge perdure. Errant par les bancs de sable, je passe les îles, barque à rame, au long des côtes, en larmes je passe. Un jour, en ce pauvre monde, réveil en douleur, ma vie à son dénouement, je la quitterai. Un beau jour, celui que j'aime, par-delà les nuages, je m'en irai le rejoindre. Dans ce monde, alors vide de tout sentiment, qu'une entité me serait. Sale temps pour les poètes que ce début d'année 2021. Disparition brutale de notre ami Claude en cette fin du mois de janvier, puis Laurence Ferlinghetti le 22 février, parti sur la route retrouver Kerouac, Ginsberg et Burroughs. Et le 24, c'est Philippe Jacotet qui est parti rejoindre Claude, qui tenait tant à nous faire connaître cette année l'œuvre de cet immense poète. Prix Goncourt, entré de son vivant dans la prestigieuse collection de la Pléiade, et malgré tout d'une grande humilité et proximité avec la nature. Il disait d'ailleurs de lui « L'effacement est ma façon de resplendir ». Mais revenons un instant sur ce Suisse vaudois de naissance, en 1905, non loin de Lausanne, qui est resté solidement enraciné à Grignan dans la Drôme depuis 1953. Sa vie, discrète, loin des dorures et des paillettes, a été toute consacrée à son œuvre de poète
et à son immense travail de traducteur. Goethe, Hölderlin, Rilke, Mann, Homère. Par ses vers et ses textes en prose, Philippe Jacotet s'est attaché à retrouver un rapport à la nature et au monde. À la recherche de la parole la plus juste possible, il tentait de préserver l'émotion face aux choses vues, en travaillant sur le perçu et le ressenti. C'est ce qui explique certainement que sa poésie est empreinte à la fois de simplicité et de mystère. C'est peut-être cette recherche de la précision dans la musicalité, cette façon de ciseler les mots qui font la proximité avec la poésie de notre ami Claude Barrère, et la raison pour laquelle celui-ci avait souhaité nous faire découvrir Philippe Jacotet à l'occasion de cette 6e édition de 50 poèmes pour la neige. Une autre motivation qui explique la présence de Philippe Jacotet en poésie autour d'Ono no Komachi est la véritable fascination que la poésie japonaise a exercée sur lui. Jacotet définissait le haïku comme le genre poétique qui, dans la plus grande simplicité et pourtant la plus raffinée, réussissait à illuminer d'infini des moments quelconques, d'existence quelconque. Également dans le carnet de la Semaison, daté d'août 1960, Jacotet marquait son attrait Matsuo Basho, haïkiste majeur du XVIIe siècle. Ces poèmes sont des ailes qui vous empêchent de vous effondrer. À la condition, bien sûr, que ces 17 syllabes sortent du cœur, naturellement. Claude avait choisi plusieurs textes de Philippe Jacotet, illustrant cette relation avec la nature et plus particulièrement l'hiver. Les haïkus qui seront lus constituent des transcriptions de haïkistes célèbres tirés du livre Haïku, Philippe Jacotet, collection Les Immémoriaux, aux éditions Fata Morgana. L'hiver, Philippe Jacotet. À Gilbert Coul. J'ai su pourtant donner des ailes à mes paroles. Je les voyais tourner en scintillant dans l'air. Elles me conduisaient vers l'espace éclairé. Suis-je donc enfermé dans le glacial décembre, comme un vieillard sans voix derrière la fenêtre? À chaque heure plus sombre erre dans sa mémoire. Et s'il sourit, c'est qu'il traverse une rue claire. C'est qu'il rencontre une ombre aux yeux clos, maintenant, et depuis tant d'années, froide comme décembre. Cette femme très loin qui brûle sous la neige, si je me tais, qui lui dira de luire encore, de ne pas s'enfoncer avec les autres feux dans l'ossuaire des forêts? Qui m'ouvrira dans ces ténèbres le chemin de la rosée? Mais déjà, par l'appel le plus faible touché, l'heure d'avant le jour se devine dans l'herbe. Fin d'hiver, Philippe Jacotet. Peu de choses, rien qui chasse l'effroi de perdre l'espace et laisser à l'âme errante. Mais peut-être, plus légère, incertaine qu'elle dure, est-elle celle qui chante avec la voix la plus pure les distances de la terre. Une semaison de larmes sur le visage changé, la scintillante saison des rivières dérangées. Chagrin qui creuse la terre. L'âge regarde la neige s'éloigner sur les montagnes. Dans l'herbe, à l'hiver survivant, ces ombres moins pesantes qu'elles, des timides bois patients, sont la discrète, la fidèle, l'encore imperceptible mort. Toujours dans le jour tournant, se volent autour de nos corps, toujours dans le champ du jour, ces tombes d'ardoises bleues. Vérité, non-vérité se résorbe en fumée. Monde pas mieux abrité que la beauté trop aimée, passer en toi, c'est fêter de la poussière allumée. Vérité, non-vérité, brille, cendre parfumée. Du poète japonais Basho, 2 haïkus. Une glaçante nuit de larmes, le bruit de la rame
battant contre la vague. Tombé malade en voyage, errent mes rêves sur la lande aride. Du poète Chiki. Première neige, sur l'autre rive, quelles sont ces montagnes? Un sanctuaire, des oiseaux endormis sur l'eau et les lumières, au loin, d'un jardin. De Bachot de nouveau, matin de neige, on prend garde, même aux chevaux. La première pluie d'hiver, et mon nom sera dit le voyageur. Réclusion hivernale, je m'adosserai encore à ce pilier. D'autres haïkus de différents poètes japonais. Bien peu de monde. Une feuille qui tombe ici, une autre là. Oui, oui, mais on continue à heurter au portail chargé de neige. Les feuilles qui tombent l'une sur l'autre, couchées. La pluie bat sur la pluie. Le soleil, dans l'œil du faucon, revenu sur mon poing. Et pour terminer, un court poème de Philippe Jacotet. L'hiver, l'arbre se recueille. Puis le rire, un jour, bourdonne, et le murmure des feuilles, ornement de nos jardins. Pour qui n'aime plus personne, la vie est toujours plus loin. Pour rester malgré tout dans la tradition de notre festival de poésie, voici le moment où nous vous donnons la parole à tous, poètes ou simplement amoureux de poésie, pour partager des textes et des coups de cœur, pour exprimer des sensations et vivre des émotions. Et quoi de mieux que la neige pour réunir le public et les poètes? Une poésie palpable dont Boris Pasternak disait « Il n'est de peine au monde que la neige ne puisse apaiser ». Jean-Michel Tarter est un poète toulousain qui collabore à de nombreuses revues littéraires. Il a aussi publié des recueils de poèmes, notamment Vers l'été et Fractions du jour, aux éditions NB. Il sait nous faire partager un sentiment de la nature si intense que son être lui-même se dissout dans le paysage, ne fait plus qu'un avec lui. Adhésion. L'idée d'instant, l'instant des idées sont nécessairement clarté. Je regarde cette chaîne de montagnes. Elle se fond dans une variété de bleus qui accroît l'impression. Sur le plan des sensations, l'air est frais et demeure un reflet de la masse rocheuse, à quoi le silence ajoute, tel un monolithe. Ainsi seul, à la fois air et roche, je m'inscris dans le paysage comme élément, et mes sensations sont associées à l'idée. En d'autres termes, à la liberté, liberté de penser, liberté de me mouvoir dans l'instant qu'elle représente, et toujours avec la gravité qu'elle impose. Ascension dans la neige, en hommage à Ono no Komachi. Nécessité et gravité demeurent dans leur ancrage synonymique. Rien ne leur échappe. Elles fondent l'idée et sont le réel. La femme et l'homme, sur la montagne pyrénéenne, s'y inscrivent parfaitement, qui se confondent à l'élément et ne pensent à rien qu'à gravir les pentes jusqu'au sommet. Leur corps, nécessairement présent aux pierres et aux neiges d'hiver.
de même que leur regard. Monique Saint-Juliat, à la fois poète et peintre, est originaire du Roussillon et vit aujourd'hui à Revel, dans le Lauragais. Elle était une amie proche de Claude. J'écris pour retrouver une voix, une musique, le parfum de mou fermenté, sentir sous la main le sifflement de la rampe cirée, retrouver des prés fleuris de jonquilles, dit de sa poésie Monique Saint-Juliat elle-même. Elle a gentiment accepté, par amitié avec Claude, de nous communiquer quelques-uns de ses poèmes sur le thème de la neige. De Monique Saint-Juliat, on n'invente pas la neige. J'ai tout appris de l'hiver. Ces neiges balbutiées qu'un froid vénéneux mettait en péril, la morose habitude d'écouter sous la lampe tiède le bavardage des aiguilles entre ses mains. Les mailles perdues cassaient parfois le rythme. Les heures sonnantes remuaient le silence, muraient les voix. Dans le jardin, la neige confinée façonnait la beauté. Il neige une fine habitude d'ennui. Les flocons se pressent sur les vitres. Les heures raccourcissent, la lumière gèle. Un grand fleuve d'arbres coule. La neige, fantôme de nos doutes, ramène des rumeurs persiflantes. Gavées de baies, les merles se posent sur la tristesse de l'hiver. Nul ne révèle mieux l'hiver, n'est plus aimé, plus confidentiel que la neige, pour si rare qu'elle fasse son apparition. Illusionniste agitant ses flocons, elle couronne la solitude, égare les émerillons volant déconcertés à travers une lumière noyée. En 2019, Jean-Louis Simon était venu depuis le Lot participer à notre festival. Voici quelques haïkus figurant dans son recueil Bateau de papier, paru aux éditions NB. Silence rompu, craquement de pas dans la neige, un rouge-gorge guette. Matin de givre, foulée laissante pour entendre la glace. Fragile perce-neige, tendre insoumis, vibre sous la bise. Sous le manteau de neige, dans l'aube d'une prière, une âme dort. André Borde est un ami fidèle de notre festival, pour qui la poésie n'existe avant tout que pour être lue. Il nous a spécialement écrit 2 textes pour cette occasion, évoquant ce silence particulier que la neige dépose dans nos rues et le monde de l'enfance habité par de gros bonhommes au nez en carotte. Neige, André Borde. Tel un rideau de perles laissant entrevoir la scène qui s'y joue, elle s'agite au vent, sans aucun cliquetis. Un rideau de silence et qui nous étourdit tombe devant nos yeux, l'esprit tout de coton, rêvons et somnolons, dans un temps aboli. Suis-je encore d'ici, de retour dans l'enfance? Mais quel est donc ce temps qui apparaît immense, au goût d'éternité? Des pas crissent et tassent ce frais tapis tout blanc, laissant de leurs souliers l'empreinte du passant. Aux lumières des rues, des millions d'éphémères voltigent et se ruent sur la valse incertaine. Et là, dans ce théâtre d'ombre et de lumière, suis-je encore le maître, ou me suis-je dissous? Dans tous les éléments de la terre et du vent, il neige dru, mais toujours lentement, tandis que ces flocons s'épousent au macadam, en os de cristal et en anneaux d'argent, sur un autel tout blanc. D'André Borde, Conte de neige. On l'appelait Neige. Elle vivait toujours en hiver.
elle s'emmitouflait dans ses habits de laine, toujours semblables, et tous la reconnaissaient jusqu'au jour où un homme voulut la déshabiller pour voir de quoi elle était faite. Mais tous les villageois s'y opposèrent, car il la disait vierge, que cela aurait été un sacrilège. Alors, pour ne point décevoir, elle ôta juste son manteau, et elle apparut dans sa blancheur que l'on dit éternelle. Alors l'homme très confus, pour se faire pardonner et pour lui montrer combien il l'aimait, lui fabriqua un petit bonhomme, avec une coiffe et une écharpe de laine. Et depuis chaque année, à la même période, quand elle tombe du ciel et des nues, le petit bonhomme réapparaît et la salue. Svante Wanström est le plus occitan des poètes franco-suédois. Il faut dire qu'il vit à Toulouse depuis 2017. Il y participe activement à la vie culturelle et anime notamment le Gai Semoir, poète du Bazac. J'adhère à la brique sera sa prochaine parution aux éditions NB. Dans la pure tradition de l'esthétique baroque, il efface les barrières entre les hommes et les choses, monuments ou paysages. Sueur froide. Mon regard est noir, de braise dirait-on, quand le vôtre le croise, dur, brûlant, froid. Mon sourire grisâtre n'est nullement annonce de denture délabrée. Ne voyez pas de l'ivrognerie dans la nuance garance de mon nez. Et malgré la maigreur de mes doigts, mon ventre prospère, bien rond. Venez, s'il vous plaît, me donner des caresses, comme celles qui jadis me nourrirent et me confièrent ce chapeau. Parfois même, on me régale d'encore de quoi épaissir mes rondeurs. Mais si je devais encore avoir faim, jamais je ne pourrais mendier. Peut-être pourrais-je manger mon nez. Je voudrais vous voir fondre à la vue sourire, comme fond mon cœur et tout mon être dans la chaleur du vôtre. Mais je ne resterai pas ici très longtemps. En partant, je vous rendrai mon chapeau. Je vous laisserai disposer à votre guise de mes yeux, mes dents, mon nez, mes bras et mains. Et quand, en ruisselant, je retournerai liquide à la poussière, peut-être, avec un peu de respect, recueillerez-vous ma dépouille, ramilles, cailloux, carottes. Est-ce que pour vous, comme pour moi, le retour du dégel est fatal? Quant à ce poème-ci, c'est encore autre chose. Voilà. Une grosse émotion et beaucoup d'amour en lisant ce texte. Myriam Raquin, Manchot empereur. Ces militaires qui vont et viennent, cérémonieux, en file indienne, dans leurs costumes de plumes grises, sont étonnants sur la banquise. Une glissade sur leur ventre blanc, ces oiseaux plongent dans l'océan. Dans les eaux glaciales, ils s'envolent ou se coursent dans des jeux frivoles. En un bond, palmes sur la neige, ils recommencent leur manège et se dandinent dans le blizzard. Que les manchots ont l'air bizarres. Pour défendre leurs œufs uniques, ils se serrent en garde héroïque, en résistant jusqu'au trépas. Les empereurs ne se rendent pas. Ce poème fait partie d'un abécédaire des animaux en poésie que Myriam a écrit avec beaucoup d'amour pour ses petits-enfants. Elle nous a malheureusement quittés en juin 2020. Elle nous manque. Elle a participé 2 fois à notre festival. En 2019, elle évoquait dans un texte une neige poétique qui apporte fraîcheur, paix, pureté et tendresse, une image qu'elle nous a laissée.
Daniel Tripier fait également partie du cercle de nos amis fidèles. Peu de temps avant sa disparition, Claude avait lu et beaucoup apprécié les quelques vers que Daniel a écrits et proposés pour ce festival. Il souhaitait les lire lui-même au cours de la soirée. Gel de Daniel Tripier. Dans les rêves immobiles du petit matin, des feuilles, comme des oiseaux gelés, pendent aux branches des amandiers au bois brûlé. Les figuiers orphelins tendent leurs doigts noirs comme une ultime prière vers le ciel gonflé de tristesse. Un frisson passe sur la campagne et fait pleurer le jour qui naît. Également 3 haïkus de Daniel Tripier. Neige éparpillée, cascades froides et figées, diamants humides. Oiseaux de glace, brillant sur l'arbre flétri. Silence profond. Des fleurs de givre, figées à la fenêtre, cascades immaculées. Voici les haïkus offerts par Claude pour cette édition si particulière des 50 poèmes pour la neige. Faste blanc, bleu, gris, ô parenthèse des neiges, m'écrivant espace, temps. À la crête du labour, une dernière neige sourit, cicatrice d'hiver attardé. De flocons frémis, l'espace entier se ponctue, pure est l'ouverture. Des mots de l'éveil, brassage séminal, neige ce matin. Neige, simplement que ton poème désigne l'effacement. Froidure de Claude Barrère. Et ces froidures rudoyant la nature, levées de noirs sanglots aux sillons nus des vignes, gainage de givre chevauchant l'herbe altière des talus, tandis qu'au bosquet des seulements lointains, 1000 squelettes se retracent, transis. Lichéneuse arborescence en grisaille repeinte, d'où l'aile des oiseaux unimement aura fui. Les gens de peu. Claude Barrère, Toulouse, janvier 2020. Les gens de peu est une qualification non péjorative empruntée au titre d'un ouvrage de Pierre Sansot, anthropologue, philosophe et sociologue français. Hiver du vitrier, d'ailes et glaces dans le dos fiché, du charbonnier en forêt profonde, hiver, du ramoneur des villes, sous la neige qui vibrionne, trous de noir hérissés. À l'étroit des rues désertes, hiver pour gens de peu, de survivances en survie, à la pauvreté tôt rendue, celle qui creuse le chemin de mornes fondrières et laisse à l'abandon hardes et baluchons dans la mêlée de feuilles du vent qui feule. Pouty de Claude Barrère, janvier 2021. Il s'agit de 3 poèmes courts parmi les derniers textes écrits par notre ami. Le premier évoque les angelots du tableau La Madone Sixtine de Raphaël et le montre malicieux comme il savait l'être. Pouty renaissant quand il s'ébroue, vois ma toute douce et petiote comme il neigeote, comme la terre se clairsème du talc chu des angelots joufflus et fessus qui aux voûtes étoilées lévitent. De luisances aciérées, fêtes et toitures, ce lustre de nos villes raidies par le gel, en pauvreté, plus transi. À la crête du labour, une dernière neige sourit,
cicatrices d'hiver attardés. Raymond Farina vit à La Réunion. Il a derrière lui une prestigieuse carrière de poète, de traducteur, de philosophe. Il a publié dernièrement aux éditions NB Notes pour un fantôme et Hétéroclite. Son interrogation récurrente sur la place de l'homme dans l'univers, sa fluidité, son évanescence, s'accorde harmonieusement à l'évocation de la neige. Première neige, à Marie-Paul. Si les miracles, ce fut bien de ces pétales de silence, dans un lointain matin de France, dont tu traduisais en mésange, ou dans un de tes idiolectes, le givre qui s'était figé, avec les larmes de l'hiver, en bleu dentelle de cristal, d'étranges oliviers du Nord. Oui, ce fut bien de cette joie, vivant en moi, longtemps après ta joie d'alors, devant le choix soudain de l'ange. Cette neige, pour toi première, dont s'effaça de tout la forme, qui de tout absorba la voix. Cette neige qui me fait dire que jamais ne tombe la neige, que le monde en elle s'élève et qu'elle nous enlève au monde. La page blanche. Est-ce réminiscence d'un naïf agrafat ou d'une apocalypse pacifiée par le temps, ce petit livre dans la main de l'ange? Ou est-ce toi, réel à peine, neige cette fois céleste? Ô déporté, pur présage d'une famine d'oiseaux déposés sur le jardin absolu. Le monde s'efface du monde, lisse et lisible, l'âme s'étend sans fin. Francis Pornon, un ami fidèle du festival 50 poèmes pour la neige, un écrivain aux multiples facettes, auteur de romans policiers, du rose au noir, de romans historiques dans lesquels il nous révèle le monde des troubadours et celui du Finamore. Il a également publié un ensemble de poèmes et de nombreux livres évoquant le parcours de grands hommes comme Jean Boudou, Roger Vaillant ou Jaurès. Une émission lui a été dédiée, consacrée, le 28 janvier dernier, dans le cadre des Jeudis de la Poésie, les Dijous, de l'Hostal d'Occitanie. Cette émission est toujours accessible sur le site internet de l'Hostal. Balade pour les neiges. Francis Pornon, décembre 2018, février 2019. Le poète a chanté un temps, lorsqu'éperdu de vague à l'âme, il rêvait aux sublimes dames. Mais où sont les neiges d'antan? Quand le temps est au grand orage, dans les blizzards des égoïsmes, le ciel paré d'ersatz en isthme, il n'est seul salut dans la rage. Sur terre, voici le déluge, ou tantôt le grand incendie. Il n'est de neige qui dit quand d'autres temps seront transfuges. Au grand désert, elles reviennent, les belles de l'Occitanie, par-delà hautes avanies, il n'est que l'amour qui nous tienne. Femmes offertes de rencontres, fières qui ne nous attendaient, et pour qui nous dressons un dé, tandis que s'arrête la montre. Leurs flocons étendent un voile, embaumés autour de nos peines, en république elles sont reines, de leur douaire elles nous font rois. Lorsque la vie en vient au soir, quand le corps va faire la malle, et quand le cœur crève de mal, dans les neiges est le seul espoir. Quelle bouée, à l'âge tendre, peut apaiser maux et douleurs, mieux que caresses et chaleurs d'une aimée au bout de l'attente. Oh, prions le Dieu des athées, que jamais les neiges s'éteignent, qu'en nos nuits toujours elles règnent et les animent temporotées.
Or il fut, et il est encore, des troubadours sachant chanter, qui nos jours savent enchanter et nos noirs transmuter en or. Hommes à cœur et à corps, poètes à venir et amants disparus, aimons les neiges dans les rues. Avec Claude, nous avons cherché, comme tous les ans, à ouvrir ce festival aux poètes occitans, et c'était très important pour lui. Il a proposé plusieurs textes, et en particulier ceux de Louisa Paulin, 1888-1944, qui a vécu dans le Tarn où elle a été institutrice. Elle a écrit ses poèmes d'abord uniquement en français, puis en français et en occitan. Je me suis mise, dit-elle, à la langue d'oc, par repentir d'avoir si longtemps ignoré mon pays et peut-être de l'avoir un peu méprisé. Voici donc le premier de ces poèmes sélectionnés par Claude, Chant de neige, de Louisa Paulin. L'ange de la géométrie, mon cœur, ce matin d'hiver veut nous prendre au piège. L'ange étincelant nous ouvre, mon cœur, le blanc paradis des cristaux de neige. Et nous sommes là, fascinés, mon cœur, par sa merveilleuse et pure science. Et nous sommes là, prisonniers, mon cœur, de son ineffable et cruel silence. Louisa Paulin, Rythmes et cadences, 1947. Et le second poème donc, de Louisa Paulin, en forme d'espoir pour des temps meilleurs. Chanson pour le vent du sud. Ô brise du sud, viens boire la neige, nous sommes repus de gel et de vent. Un doux pissenlit tiré de terre, un petit soleil tout en or vibrant. Ô brise du sud, viens boire la neige, nous sommes repus de froid et de pluie. Une pâquerette a tiré de la terre, un petit soleil frangé de sang vif. Ô brise du sud, qu'amour te protège, nous avons tous faim et soif d'être heureux. Chaque œil de bourgeon épie, tout peureux, ton souffle d'azur qui boira la neige. Je vais lire maintenant un poème de Max Rouquette, en occitan, qui n'est pas tout à fait l'occitan que je connais. Pour son accent, je suis née dans le sud du Tarn. Max Rouquette est né du côté de Montpellier, c'est la même langue, mais il y a des variantes d'accent, des petits mots un peu différents. Voilà. L'Arzac, somnis de la neit. De la terre sul seu, l'uteu no fiu, en nebat per la flour de la ledre, partist un peiros, ô fedre, de las douces planos de Diu. Et demira la lutte, abandonado, luz els perduts, non te suben si sias encaro a la terra mairal, o se caminos inutens, dins l'utens blau, de nibuls annebado, dins l'utens blau, un l'utzun passats, cum l'utzuns abenis, sunt tan clars. L'Arzac, les psaumes de la nuit. Le fil ténu de la terre sur le ciel, enneigé par la fleur d'asphodèle, sépare ton chant pierreux, brebis, des douces plaines de Dieu. Et de contempler la lumière, abandonné, les yeux perdus, tu ne sais plus si tu es encore de la terre maternelle ou si tu chemines dans le temps bleu, aux neigeuses nuées, dans le temps bleu où les jours du passé sont aussi clairs que les jours à venir. Nous arrivons à la conclusion de ce festival 50 poèmes pour la neige, qui nous laisse pour cette 6e édition, orphelin de convivialité et orphelin de notre ami Claude Barrère, qui en a été l'âme depuis l'origine. Un dernier poème écrit par Jean-Michel Tarter à la mémoire de Claude. Aube bleue. Derrière son voile,
d'acier et de pierre bleue, l'aube nous regarde. Régnant au-dessus des montagnes et des mers, elle nous considère. Nous la contemplons, seul et unique miroir, car l'aube nous aime. On vous espère tous l'an prochain avec une convivialité retrouvée dans le cadre de l'Hostal d'Occitanie pour une 8e édition de notre festival qui s'appellera 50 poèmes pour la neige Claude Barrère en hommage et en souvenir de Claude.